Shalom. Masuk kita di pesta perpunguan budari perninggotan Hari Hati Tubuni Tuhan Yesus. Sadarion tapatupado perpunguan budari perninggotan Hari Hati Tubuni Tuhan Yesus. Marpunguru hita sude akan aporsea maka molatehon balgani asini rohani debata na manogos anakna nasasadai gabe haluaun sadok manusia. Nunga tubu raja ni hatameon, nunga tutu ro ibana, nunga di tonga-tongata ibana, alani i naing ma dohonota, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabaena ni debata di portibion, atong tada naung di tongata panodangi hujau hami mahamu tujolo akka sipagala lilinon. Hujau hami ma parjamita amang pendeta Tede Sianturi MTH, Ketua Dewan Koinonia Situa N Boru Sigalinggi, Ketua Kategorial Sekolah Minggu Nyonya D. Sitorus SE Boru Panjaitan, Ketua Kategorial Remaja Naposo atau yang mewakili Sabrina Sihombi, Ketua Kategorial Ina Nyonya Situa TR Sianturi Boru Hutasoid, Ketua Kategorial Ama Charles JM Butar-Butar, Ketua Kategorial Lansia Dr. Andus M. Panjaitan MM, Ketua Kategori Sekolah Minggu atau Guru Sekolah Minggu,
atong tapahibul marohata, majakonibana tubuh di rohata, nang di parsaurata di huriata bornginon, taparade ma rohata marsoba tu debata, marede mahita sial bukede nomor 616 ayat sada sahatrodi ayat 3.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanongon. Amen. Manetehima akka langit sia gijang, jala di usehon akka obun ma udan hati goran. Buhama tanoon, jala di parbuehon hatuaun dohot hati goran. Akka langit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tangan na do pinabuan ni na rata-rata ni langit. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami na di banua gijang na madok mauliati dohami tuho. Ala di papatoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalau salpu sogot langit dohot tano. Alai nahot do anggo hatam rodi saliling lilingna. Akop ni iko patardo sogot saluhut jolma di joloni habangso paruhuban mi. Saya si maroham di kami, pahotma rohanami marhapor siau di hatam, marhite-hite todi parbadia. Padungo mahami jala paringgas sami martangiang, asa marlas di rohami paimami mahoko, jala asa dapat tami hangeluan na sorasuda. Amin. Kudul mam. Marede siat bukede nomor 50 ayat 1 saat rodi ayat 2. Tatangiho ma pati ni debata ima Sara Johannes biddu 5 ayat Sara sahat rodi ayat 2. Gadup na porsea Yesus do Kristus ido nang tubuh sian debata. Jala ganup na makkaholongi ibana na manubuhon haholongan nido nang natubuh sian ibana. Sianodo taboto nang holong rohatta diakka anak di debata. Molo taha holongi debata jala taradoti patikna. Ido sakna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami
mangulahon nahobar tepat ini. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 122 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali debata nami namarasiroha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana pigahali hami rotu jolom huhilalahami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin na hupasirepami diri nami sadarion di jolom jala hupar hatopotami tung na jojot do hami manibil sian akka dalammu na badia songon biru-biru na lilu sayunang pawali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa alai hamubau ni rohana do loma ni roham asa mangulu se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangaleson nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sapahot ma asini roham dihami marhite-hite penedangion dohot hagogon ni todi parbadia asa terapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot to hasesani dosa. Humok kopita gabi dosa do ibadah naso tumanda dosa di bahet debata. Asa gabi kahatigoran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita siapukede nomor 46 ayat 2 dohot ayat 10. Sa
Tatangi mahatani debata turpuk epistel di perpunguan bodari peringotan ari hatutubuni Tuhan Yesuson imana tersurat di Yesaya bidu 10 sada ayat sada sahat rodi ayat 5. Dungi ruar sada tunas siat tukoni si isai jala marperbue sada tubis na tubu sian uratna. Jala halo mohonon nado kadaulaton maradopon debata jala dang manguhum ibana marguru tu parnidani matana jala dang manguhum ibana marguru tu binegeni pinggolna. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos ni akna. Ido sahakna mertua do akana tu mangihon hatani debata, jala neopiopsa. Amin. Marede bukwede nomor 56 ayat sada dohot tolu. Taha tidak ko maha porsyotai, songon nahina tidak ko nidongata saha porsyaon di sadok portibion ra mahita mardok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama parbuko na suatu dusan na tumo pelangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sedai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di perbadia adora so hagububan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpadal do ibana di hau pinar silang na tuatu banotoro dung di tanom na mula mengulu di are patuluhon na manaik ke surgo lau hudul tu siamun ni de pata Jehovah amanai pargogo na suhati dosani di sima ibana pai mamulak so tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mardok mula mangulu subut daging ni halak na mate dohot di hangoduan na surasuda. Amin. Persembahan pujian Renata Boru Hutajulu.
masuk mahita tu liturgi sian gano porong na parjolo liturgi sada sian anak sekolah minggu. Debataro mulani nasa na adong, jala ibana na puna saluhutna, naing bigotama songodia, panodangion ni bibelta taringot tu, panopaon dohot pangaramotionna di nasa na adong, tabigima. Yohanes sada ayat sada. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai. Yohanes sada ayat 2. Dimana saur tu debata dimulanai. Yohanes sada ayat 3. Salutnai marhite sianada hataido, umbain ma menjadi jaladang adong, nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani. Yohanes sada ayat 4. Di bagasan hatai do hangoluan, laos hangoluan ni do panodang ni hajol maut. Yohanes sada ayat 5. Nomor sinandang do panandangi di bagasan na salam, alay dang dijakon aholomi. Sada Musa sada ayat sada. Dimulana ditopa debatama langit dohot tanaon amen. Sada Musa sada ayat 2. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap ma tondini debata di atas niak ka aek. Sada Musa sada ayat 3. Dungi mangkuling man debata ninna jadi mahona tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4. Nunga dengga na tiuri di ida debata jadi dibahen debata mah pasirangan nina tiur sian na holom. Sada Musa sada ayat 5. Dungi digoai debatama na tiui ayan, goani na holomi bongin. Dungi bot maai toyang maai muse ima ai panjolo. Diuluti ma muse liturgi 2 bajar-bajar doh napa sepuluh.
Alai nak pesongoni uhumani di bata, saitong do di dati jolmai mangulahud dosa. Dak parduli da sida di hasitongan dohot hati koran ni di bata. Hajahaton tuk takas masa di nguluni akka na marha merangi di hajal maun. Tabegema panidangion ni Bibelta. Sada Musa 4 ayat 3-5. Dungi di laun-laun ni Ari, di boan si kain mas yang pardue ni haumana bahen pelean tu Jehoba. Jadi dohot mas si Abel memboan sian buah baju ni biru-biruna, dohot sian tabo-tabona. Jadi lomoma rohani Jehoba memerek si Abel, dohot na pinelehon nai. Alai anggosika, si kain, dohot na pinelehon nai, dang diberek. Jadi pusuma rohani si kain jala rupi bohina. Sada Musa 4 ayat 8. Dung ay manghatai masih kain dohot si Abel. Alai dung ro di haumat hehe masih kain dompa si Abel. Jala dibunuh ibana. Jadi nina jauh matu si kain di dia dosi Abel anggimi endang huboto nina. Tungahuma si parotro anggiki. Alai nina Jehoba ahadonna binahenmi mau gaung dosian tanoi mudar ni anggim sahatu au. Sada Musa bindu 4 ayat 10 sada 1 10 tolu. Ompe gumodang ma toruku tuho asa tutanoi. Na pangangang babana jumalo mudarni anggim sian tangan mi. Molo diulah hotanoi dang be lehona gogona tuho. Mompasopas dalam ado-ado namaho di tanoon. Dungi nina sikain ma mandok Jehoba. Dang be tarsesa dosaki di bahen balgana. Sada Musa 4 ayat 14 1 ayat 16. Dinungga di pabaliho au sadarion sian tanoon. Jadi martabru nama au maradakon bohim. Gabe mupasumpas dalam maduado nama au di tanoon. Jadi manangis na jumpangan ahu bunuon nama au. Alai nina Jehoba ma mandoki bana. Atau manangis pa nama munu si kain pitulumpit abulonna dungi dibain Jehoba ma sada tanda tu si kain. Asa unang dibunuh manangis na jumpangan ibana. Dungi mangin surut ma si kain sian bohin ni Jehoba lau marengan tutanonot. Natungkan habinsaran sian porlak Eden. Yesaya 50 ayat tolu sahat tu 4. Ai marsapu mudar do tangan muna, jala marsapu hajahaton jari-jari muna, bibir muna manghataon gabus, bila muna mamingkiri hajung katon. Ndangadong nanggo sahalak na jauh-jauh di bagasan hati goran, jalan dangadong na manguhum di bagasan hasintongan. Ganup marhaposan tuna soada, jala di hatahon na soasea. Marhangoluan hinamago nasida, gabe di tubuhon jea. Yesaya 59 ayat 7-8. Merlojong pat nasida laho mengulahon hajahadon, jalahu malaput nasida madurusom mudar naso marpipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai, partabanon dohot hamagoan di akadalan nasida. Ia dalan hadameon dan ditada nasida, jaladang adong hasitongan di akadalan nasidai. Laos nasida palehu-lehu dalan nasidai, manang ise mardala disi dang tagabon tadaon na sunangan. Pesalamen 107 ayat 10 sahat 10 walu.
marsipal dihilala akana oto alanidalan pangalo sion nasidai doho dibain aka hajahaton nasida luhur dos sipanganon dihargi nehon roha nasida jalanunga pola dolos nasida sahat aka harbangan nihamatean. Pasalmen 107 ayat 26 sahat 27. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuan nasida tu akalung, malalama roha nasida dibain hinamago. Morodo akan nasida jala lalo songon parmabuk, jala tarbodut do sude habisuhon nasida. Pasalmen 107 ayat 33 rodi 34. Ibana mangarsik aka batang aek gabe halongonan dohot aka mual gabe tano bakal tano bosar hian gabe garaga ala hajatoni aka panyisinai. Salmen 107 ayat 30 1 ayat 40. Dungi lam otik ma yang gonasida jala terjiput di bahan pangarupaon hinamago dohot padangolan. Ibana mengusihon haleon tu aka iduk jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Kur remaja na poso diuduti muse dohot kur punguan ina.
Liturgi na patuluhon siyan pungan ina. Dang di pasobo di bata jolmai mago di bagasat dosa ay ninna do tuktagamon marlamoni rohama ahu mida hamaten ni parjahati ninna Tuhan Jehovah datagamon nian molomuba rohanai sian dalanna akka na sa laur asa mangulu ibana degotama asini roha dohot baga-baga dari bata tu jolma perdosai. Yesaya sada ayat 10 walu rodi 10 sia. Dungi sai romahamu asa mardabu-dabu hita. Ninna Jahoba tungsura rara dosamuna songon abid pungadap-dap. Bontardo bahenonhu songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse moloringgas hamu tumangiho dohot mangihuthon sai panganon munado hinadenggan ni gogoni tanoi. Yesaya 4 ayat 2 1 di ari nasasadai sogot uli jalamar mulia matuan sni Jahoba gabe huhut uli parbuni tanoi di akka mamalua sian Israel jala targuar nabadiai sogot akka nateba di Sion dohot di Jerusalem nasa natar surat guar di Jerusalem dapotan hangolua. Yesaya 54 ayat 7 1 ayat 8 tatakarisap lelengna hutari koko alai papungu-pungu oko papungu-pungu hudoho muse marhite-hite aka asini rogodang tagan ni partiar ni muruku utabunihon bohiku satokin maradapoko alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asyakuho nina Jahoba si paluako. Pesalmen 100 ayat 1 Puji ma Jahoba ale tordikku jalan nasa rohakku di bagasan memuji goar nabadiai. Puji ma Jahoba ale tordikku jala unang tung halupaon dengan di basana sudena. Ibana dona manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahidmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asin roha. Pasalmen 100 ayat 8 rodi 10 para siroha jala padengan basa di Jahoba lambat tarimas jala para siroha godang dang toktong ibana manurui jala dang kotos rohana saleling nililingna dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata jala dang dibaloshon tu hita hombar tu akka hajahatota. Pesalmen 103 ayat 11 sampai dengan 14 demikian bunyi firman Tuhan. Ai songon dauni langit sian tano ondo gogoni asini rohana di akka nama kabiari ibana songon dauni habi songon dau habisaran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalasyotai songon asini rohani ama-ama tu akka anakna asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana ai di boto ibana do kepatta diingot do orbuk kita.
jolma nagalei marbunga ibana songon bunga di lada ai dibolus alogo ibana jadi dang disibe daladang tartanda be ingan nana 103 pitu dohot sap oba si nado im pon akap nai di ultima liturgi ama. Asini roha dohot holong ni debata tu jolma perdosa di pasahat do marhite bagabagana naikon si paimaun jala si haposan ni jolma perdosai sian narobi nunga di pabotohon hian taringot tu si palua jolma perdosai ai songonodo holong ni roha ni debata di portibion pola do anakna nasa sadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana aidang disuruh debata anak nai tu portibion asa uhumon na naik paluaon na portibiot tahe ubahin na disuruh tabegema liturgi ama. Mika 5 ayat 12. Jala siap penok kuma gana-ganaan ni akanani uhirmi dohot gana-ganaan akanat tinuang mi siat tonga-tongami. Jadi dang beho marsob batu jadi-jadian di tanganmu. Pesalmin 110 ayat 24 1 ayat 25. Ariondo najina dihon ni Jehovah marulupolup jala marlas ni roha mahita disi. Iali Jehovah saya manupak maho. Iali Jehovah saya homa mamambahen menjadi. Yesaya sia et sada 1 rodi 4. Bangso na mardalan di bagasan haholongan mardida sada panondangna bolon binsar do sude panondang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean nunga di patorob do bangsoi nunga di padiriho di bana halas ni rohana bolon marlas ni rohana sida di jolom ni wohim songon las ni rohani gotilon songon parolop olopon dina marbagi taban-tabanyan ainunga di panggolhon o au ape tu ibana dohot batai di abarana dohot linsung linsing nina mangadu ibana songon uju di hari Midian ai masok-sok do sogot nasa sinjatani par sinjatani hatuturan tadi toktong na rodi ulon na mar sapu muda gabe di sipanganon ni api. Yesaya sia ayat 5 dohot onom. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehondo tu hita sada anak pape tutu abarana dosogot harjaon jala bahenonna guarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata
ama saleleng ni leleng na raja ni Hadameon. Bahen hagaganda ni harajaon dohot Hadameon, dohot somarujung di habangsa ni si David dohot harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hati goran olat nion ro di saleleng ni leleng na hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songone. Yohanes Sadah dot pitu do alak di siurun di batah Yohanes do gorna indang do ibana hubayan do roh tiokon anu undangi agiat gabe persea dotna malite sian ibana. Yohanes Sada ayat 8 dot sia. Dang apala ibadah panodangi. Nama katidakon pandonangi do tahe. Alay nga madok ro ujuni portibion. Padodang nasitongi. Namanondangi nasa jolma. Yohanes Sada ayat 11 sada. Di portibion hiaddo ibana jalan marhitis yan ibana do majadi portibion. Ape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manobot nadi ibana hian. Gabe dang dijakon akkana ibanai ibana. Yohanes bidusada ayat 12 dohot 10. Alai manang piga na majakon ibana tusido di lehon waso asagabe anak ni dibata nasida akan na porsea ni goarna ima akan na so tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debata do. Kor punganama diudutima dohot pujian pungan lansia. Pujian pungan lansia.
Liturgi 5, Sian Lansia. Hasasaut ni bagabagai ima marhite hatutubu ni Tuhan Yesus. Ibanando debata narotu portibion. Tabagema liturgi lansia. Lukas 2 ayat 1 rodi 4. Dungi Roma ujui paretas yang Kesar Agustus ikosuratan nasa jolma di gonggoman. Pamilanga perjolo maujui di gonggomi Sikrenius tano Syria. Jadi borhak ma sasude asa disurati kanut tubona ni pinasana. Borhak manaksi Joseph nasiang Galilea, nasian Nasaret nakuk tulua Judea, tuhutan di si Daud na markoar Bethlehem, ala siap peparan jala marga di si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 rodi ayat 7. Pasurato dirina rabdo si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi jina di sina sida gokma ari ni panguluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipiakkom ma tu bagasan penggagatan, ala suadong inganan na asing, di permianan nasida. Lukas 2 ayat 8. Jadi arong mamarborongi di ladang na di sini akka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapat to nasida sada suruh-suruhan ma nasida. Jala masidodang ma sangap ni Tuhani kumaling nasida gabe mabir situ tuma nasida. Lukas 2 ayat 10 rodi 12. Alai suruh suari ma ibana unasida una kamu ai hubari tahun lasni roha godang do hubuat tu hamuna parsauli ni sadok pangsoi ai naung tubudo di hamu sabor ngenon di hutani si Daud si baluai ima Kristus Tuhan tai onma partinadaan dihamu poso-poso do dapoton muna nabi norhan pea di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 dohot 10. Jala topuma adong dongan ni suru-surani torop akka parangan parbenua gijak. Dipuji nasida do debata madok. Hasanga ma di debatana di gijak. Dame ma di tanoon. Diakka jolma halomoani. Amin. Diudutima liturgi sian parhalado.
hatai nagabe daging humokopita jolma perdosa ibana do nama naluhod dosa dohot hamatean tabegema liturgoi sian parhalado. Lukas 2 ayat 15 1 ayat 17. Jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida dopak kijang marsipat doha ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taidama nama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita jadi hatop mana sida lao tu si kebe jupang sama si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na beak di pangkagatani asa dung di ida di paritahon na sida ma buah-buah naong dihatahon tu na sida taringot tu dadanagi. Lukas 2 ayat 10 lalu Rodi 20. Jadi sudah nau begesa longang bedo siala nabi ni beno siala hina tahun ni akka parmahani tunasida. Ia si Maria di peo dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani di pasanggap jala di papuji-puji do debata ala sasude na binege jala na diida nasida songon naung di hatahon tu nasida. Kolose sada Pidu 14 1 ayat 16. Di bagasan ibana do adong dihita haluaoni ima hasyasaan ni akka dosa. Ibana do suman ni dibata naso taridai na parjulu tubuh sian nasa na tinopa. Ai maritesian ibana do ditopas aluhutna na dibanua gijang dohot na gitanoon na tarida dohot naso taridai. Aka habang sana, aka harajaon, aka gonggomon, aka parhuasoon. Saluhut na ido ditopa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Kolose sada ayat 17 1:20. Jala dijolo di saluhukna do ibana, jala saluhukna ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi ima huriai. Ibana do permulaan nong perjolo tubuh sian akan amate. Asa ibana perjolo di nasaluhukna. Ay dito tuhod debatado na yung maringanan di bagasan ibana sadok hagugo nai. Laos merhite siyan ibana do padengganon na tudirina sa luhuk nai nang akka na ditano nang akka na dibanua gijang dung dipatupa dame merhite-hite mudar na siyan silang nai merhite-hite ibana. Pangukapon sada ayat 5 Rodi ayat 6. Nang siang Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian aka naung mate sigonggom aka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala di palua hita sian dosata marhite hita mudarna dijadi hondo hita gabe harajaon hamuliaon ni debata amanai di ibana maha sangapon dohot hagogoon rodi saleleng ni lelengna. Amen. Nunga roh hatu ammi, nunga tubuh si paluai, atong tapujima debata madok. Sangapom ma. Bagi dohami masude parhalado rotu jolon, majalo api sian pendeta.